Helo, Gerwyn Murray dwi, a croeso i Bwrdd Twristiaeth Hansh. Blaenau Ffestiniog, y ddau air mwyaf hardd yn y iaith Gymraeg. Lle agosa at y nefoedd yn o'r rhai, neu yn o'r eraill i lle glypa yn y byd. Yndi, maen nhw yn dweud bod i'n hyd yn bwrw yma, ond mae hynna jyst rhywbeth i roed y tourists off, achos da nhw'n eisiau yma sy'n allan o'r port nhw, gwrs. Heddiw dwi'n mynd â chi am daith hydolus o amgylch Hometown, Guy Toms, Glyn Wise, Brofni Talu Bills, heb anghofio Kelly Minogue yn goes. So, gwan ta, yn eich Blaenau. So basically, ro'n Blaenau i gyd, mae gennych chi Tan Grisia, Dôr Hedyn, Sydaled Pub, Traws Fynydd, Blaenau Ffestiniog, Gelli Lydan, sef o ceicia mwy o llydan yn y byd, Maen Twrog, ac obviously Manod, lle gorau yma. Llyn bod i cathod yn ymwneud gwybod. Os na mond i mam Cymru, Blaenau di'r nain na sy'n sboilio chdi racs. Mae'n siŵr na Gaerdydd di'r brawd bach annoying na yn ti'n lyfio iawn. Ond yn hynna'n neud port ydi. Probably port di'r creepy uncle na sy'n fod yn jail. Lladon o'n drwm yn dweud chdi. Mae Blaenau efo dau tîm, y Mighty Hogia Bro Blaenau Bulls sydd yn chwarae rygbi a y Quarrymen AFC sydd yn chwarae ffwtbol. AFC yn sefyll am absolutely fantastic club. Yr awdur Dewi Prysor ydi cadeirydd y clwb a dyma'r ceia chwarae gorau yn y byd o'r angolygfeydd. Mae'r cae rygbi yn Blaenau a mae'r cae ffwtbol yn Manod. Mae'n un nath nhw saethu'r Tychian Wen, ond oedd o'n hwtio a gadael plyn ma man doedd, so gweithio am brechion ar RSPB, ond gorfod lladd o doedd. Gwyl car gwyllt, gwyl wyllt yn Blaenau bob blwyddyn, wel, dim blwyddyn dwytha na, blwyddyn yma, mae'n siŵr fydd o blwyddyn nesa. So, mae gen ti bandiau fel U2, Stereophonics, Tom Jones, dyn nhw heb chwarae man. Geith nhw ddim chwaith, gwyl ni di hwn. Hogia llechi. Gei dim dy Bonos a dy Edge yn chwarae gwmpas o fan hyn, de. Ni ddim yn gweld Guy Toms yn chwaith, cos mae yna'n oledig, yndi. Wei! Gwch chi sleitio Blaenau, ond mi o'n lle i chi a ni, achos o'r chwareli llechi, de. Back in the day, o Blaenau'n ail dref mwyaf Gogledd Cymru ar ôl Wrecsam. A mae llechi dal yn dipyn o big deal yma, de. Dyma cell B, hen gel Blaenau, ac ar ôl ni hel y crooks i gyd yn ôl i port, nath nhw'n gallu gael lawr a troi fewn i ryw creative hub bach cool efo cinema a caffis a bach i'r. Mae rhai comedians mwy ar y byd fel Peter Kay, Ricky Gervais, Max Boyce, heb chwarae yma. Wel dyna chi, Blaenau Ffestiniog, gobeithio gweld chi yma fuan. Ac os ydych chi dysgu dim byd o heddiw, cofiwch y dau peth yma. Blaenau loads gwell yn y port, a dwi'n dod o Manod. Woo-hoo!